Mak lanjutan. Nagu panau tahu. Kalau ketika yang lain kesana tahu di mari. Bawang goreng jadi makan. Pokok 45 yang ada. Kilo kan. Dikasih kita ini pas toko, tangkungan berapa? Karena daging setengah kilo, ayam 1,5 kilo. Maling kalian rampa-rampa, nala bisa bilang ya. Yang penjual siapa daging kasih kilo? Tak 50.000 1 kilo janua ayam ah. Dari 75 memang ayam dari daging 100.000 memang. Bahasanya lah ngerti 100.000 cuma dagingnya sama ayamnya. Karena ayam dari Pak Dilingana